Ta permití mi, lo mi tin ku bisa enkele ke parti di e di kon Fedebon ta den esaki. Dia 3 di aprel di e aña aki nos a organisá e trahadónan staf di Bopec, pasobra nan no tabata organisá. Dor ku nan no tabata organisá, nan ta kai pafó di e henter e diskushonnan ku nan no tin informashon. Anto nos a disidí di organisá nan, nos a bai un referèndum dia 3 di aprel i nos a gana e referèndum komo Fedebon i nos ta legalmente nos ta representá e trahadónan aki. Nos problema ta na e momento aki, di lokual ku bo ta puntra mi ei, no tin aktividat na Bopec. Dikon? Pasobra barko no ta bini, úniko kos ku nan tabata ta hasi, ku e trahadónan ta hasi, nan ta purba tene Bopec di lokual ta trata e mashinnan ku tin abounan pa Bopec pone koriente. Trae mashinnan aki i tin algun otro kos ku nan ta hasi chiki chiki. No tin renovashon di sierto trabounan ku nan mester lo hasi pasobra no tin sèn i no tin sèn pa paga ni trahadó ni kontratistanan ku ta traha riba e trabounan aki. I men tur dia e trahadónan ta bai trabou, pero no tin masha kos pa nan hasi. Nan ta sinti nan, nan ta yuda den e partinan ku nan tin ku yuda. Tin hendenan ku ta traha den marina. No tin marina mas pasobra hasta e loods ku ta kore bai bin pa Bopec nan saka e den servisio. E men esaki ta bisa ku no tin nada mas ku eigenlijk por hasi. Pa lokual ku nos ta bai hasi i lokual ku nos ta pensa ku mester hasi ta nos mester por sinta analisá kiko ta e situashonnan ku nos por yuda nan. Entero nos a kuminsá mira ku señor Willem a bisa hoy, nos a bai tur parti, nos a buska tur informashon, nos a traha nos filenan pa asina nos por sa di kiko nos ta papia di dje i nos a purba di tur manera pa nos por yega na desishonnan konkreto, konsiso, kiko ta e stapnan ku nos por hasi. Nos a papia ku tantu gobièrnu hulandes mandando karta pa nan, nos a papia ku hendenan di Tweede Kamer mandando karta pa nan, papia ku gezaghebber, reuní ku gezaghebber den diferente situashonnan, splika. Nos tin un tanki ei den nan ku e fuel ku Conto Global ta kima, tin e fuel ei, e tanki su mixernan ta traha, pero di un manera of otro no por saka e fuel ei pasobra e lisensia pa bende fuel ei a kaduká. Nos no por saka e fuel mas. Kimen tin produkto kinan ku por bende pa garantisá 8 luna mas di salaris pa e trahadónan aki, pero tòg e lisensia anto kos ku bo por verleng'e mas tantu. Kimen di eri nos a kai den un situashon ku nos no por hasi nada mas ku ta purba di yega na akuerdonan. Uno, pa kumpradónan nobo, pasobra awor ku nos ta mira ku PDVSA mas por yuda den esaki, por ta nan por hasi algu, pero no por yega mas den esaki, pero nos tin ku purba tòg wak ku nos por yega na un solushon pa e trahadónan.